Ütü günlerin sağım sere tetim çağı ületin sağılır. Bugün tetim çağır er qoğun tühüme xe. Köne sol kertçik sağlanar. Bugün bege ustuğcuya bıtıgar veljittir iz jala ministeristibetin gibididi Jokuskoy korattağı propagandağı adyalın inspektora polisiya kapitana Oxlopkova Vladlena Gennadievna. Bugünü bege bastıkı tühümek bıtıgar kapsatı ekbet yürek jala sağlanına. Bugün balağın ayın 13 günü kün korakı oğuk tılağ sol sağala ürdedi. Mhm. Ya ул бу тулар кепсете бит күндү истечилер бу хабир гүлөлек бит. Бияк бик кылгыс токтоул бар болууга бу бастыгы төймөк битигер. Ул кенеттен истечилер битин кытта кепсете яп бит. Бу хабир гүлөлек ялоро бут төлөпөндөр бит 32006616 32116. Жада хаалы кайын эсөтөгөл үтө күннен. Үтө күннен. Үтө күннен оноттон бу аражи оно телевидение сезона арылуутунан эхне келдилибин. Bu Gosavta inspeksiya atıttan. Bir gülle yapıp duratta. Altın ölü hicabıt. Ösü dağın ölü hicabıt. Yanına erelle yapıp. Erko 10 dühüm yakka. 2 tığınca 10 sette salıttı. Biyağa bu. Kanyan sol diyen kertçik bar. Yeniden ıyaksın. Iyaksın. Biyge. Eğitin kıtta denge. Bu manna da oların aramüt. Sana bravlaları, hanga hokonları bilihinlere bit bir isteyişler bitin kıttı onda bıhı ağası bir güleli bit gün isteyişler bir gariye gelenler beylerin eme sanaların körüllerin eme terdeliler. Jara gıcık yürek jıla sağalanına kühün sağabıt seriger onda da bilen turan kin korakka hüdya kalbaq kehe bu sağa herin kilber kiniger tuymada koçutuğa doğruyan olur bud elbe koskolalar bağlar okulur bud ustucuyanlar yürek teriger жатагыстылар. Бу нине то былырыңын кытта теңнен ылыры бип булгада былырын оголор осколага желериттен урон. Вот эти чолорун үксүн үксүн үрөн биттер. Мм. Оголора бастыгы кластар, оно теңе бу экзаменнер эре кластар осколаларга осколага барандар үрөн биттер. Урку курдук. Билген булган ата бирде ондогор түһен оскола үрөн ажыл. Инде гана то бу үрөк жылы сагаланыгатан ого кыттылах солго сахал үрдөтө дигит. Отон бастатан туран сыл сагатыттан сагалы кайымсы. Колобура сыл сагатыттан быйыл Жукуске корапотурдунан тюрдун икки ого кыттылах сол сахалата кыбыт. Бу сетте хетте үтүмүгүнен. Ағыс үтүмүгүнен. Онна бала тюрдун алта ого арас эчейрланнарды эмтендилер. Хоготоқ балаган ыйынылар балақпатына балаган ыйбыт бу ортолосто. Оннан омно онтан таққа сол сахала. Ого кыттылах сол сахала тақсан турар. Бу манна тоноголар эме эчейрланнар билген балыхыга кимеле хытан, кимеле тастан жа эмтенеге жалар. Сүрүнөтүнөн манны көрөлөй балақпатына улахана бу Бесигар, бесигар атылжага игар на балаган игар. Бу манна билет такалы самый пик деп курдук болар. Колобура хоготок бесинлар булахына 1 2 6 7 8 9 10 12 2 16 10 7 10 9 сүлбе хүлбе 1 хүлбе 3 10 хүлбе 9 чыгылдырга. Bu oğa kıtlağı sol sağlı. Bu oğa tak besi yigar. Bu sayıngı sinyalan bu sayıngı sinyalan sağlanı tıgar. Ol onu kıtara ton sibe istibit. Bu sayıngı uğun kanyukul sağlanan oğalar bile bas battaq tek adı. To jonlara üleli hijar bileme bas battaq hijanlar. Bu mandık sol sağlıları tübe heller. Ondan bulana atırcağı yigar. Otu yigar otu hen kartık namtır. Ola beter bile elbe oğa röyonga varar bihalağ. Hekimere khanlara hınyana, hayi küleydi varalar bihalağ. Ol hen ondan namtır. Onta atırcağı yigar eme bu 6, 9, 10, 100 kekki, 15, 16, 17, hülbe 1, hülbe 6, hülbe 9 kekki. Etinlik eme kas günaya taksar. Ишер что кас күнәе курдык болан таккар. Онтон бу балаган ибыты аттан оголор бу тоскола келендер эмиеттон сагаланар хүлдә һәм эмес сагаланар ол әбетер холобра бу 2 3 җыгылага 2 сол сахала 5 кә агыска 9 кә төт огытлак сол сахала 9 җыгылага онна уанга оны бу бүген. Бүген холобр хасардыктан сатып гоны төнелек төһен бар. Бу осколлары бронер ол. Ото манна сколага баранер ихер оголор деген булбатак, мана детсат оголор эме балдар. Аха. Иелек төрөптөрүн кытары жыбыт оголор өтүндөр көтө ханиме бар. Ото уна сайынги билемега самы улахан деген билсепетте оголор төнөлөк өтү. Билсепетте оголор именно пешеходный переходка.
Сәбдер бу сайынгы беге каникул бутуга кратык токтона хайынди. Беге бу сас айта булалагы. Бега эр кон түмәккә эмие манна бу тугу теманы тахара тарих җибүпт. Бу манна булай велосипед, оны самокатта тустырана. Кепсети булалагы җибүтә. Һәм аны уланы ту беге гәлә җибүт инспекторлар бу самокатка иген туспа брап иген ирте бил кирек тахтен эппиттер. Сәб аны кулыбура беге кыҗык бу самокатнан ката алыр сылҗар велосипедтер. А электрическая самокат дә бит. Аха. Әлбәтләр ди. Я ише улан кордо котна кулыбу бу велосипед ту самокат ту осанан статистика гатта көстөрү аны төл бәбиттер. Кулыбу дигән җыгыска битгәр. Быел хай. Атын самокатка валлагына тохомой юк ген эти этинник оборудование транспортное средство деңгей мекесер болады. Этинник көлөлөр түргенник биле албани хеллер так боллагына бравла бутер сокомотор бу манна бу илде бил килехне бу көлөлөр келде бил килехне тун бутан диен баха ол бит орто билинген гел онну кулахан тус белде билден сох тахсалик ото манна боллагына самакака түннөрү көтөрүлүп өтө холобура мощна хаттан көрөн велосипедист курдук агабыт то мощна холохан боллагына эти карамат хыкыл курдук агабыт. Бу Улухан кораттарга, Россия Улухан кораттарга, Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск, Бортонск, Сибирь, билген самокат арендата ден бар болуп дебет. Мен бехе хаме бар. Аха, мен улагана солгы туралдылар, аны келенген бу куяр хете менен аны туура приложенияга сыгырга киренген. Бу самокат эн уласы кынсеп, аны этергылы хүддах масага бар бу дебет. Аха, ул онуктар бу билген отан этергылы уласар гараждар тәрбиядә бар булып тора булы. Олар әйтнеге түле лилләр дә хәтта киндәге хәрәти дугайтак ту тора не. Олар аттан бу ванник икса бихин түле әбәттер. Ол гына баран була булса. Кинәр әлбире дә нияре була. Яны бу улган кин кораттар курдык әме. Ата пока бие хатыны приложение на нем пока бие хатыл сох. Ага, ол әбәттер бәдәлек әнлалар. Ага. Оно икса бихин түле әбәттер. Ол гына баран бәбәт бу Ömeyttan ola beter bile nik sılcağın elbeyanit elbeytağına bebit kiri hel jamıt kinlere kadar ülege tabıt. Ola beter onu flyerları yibit. Aha bu selektör bolun diyen. Onu tan kinlerge tohoğulan etebit pasparda ahire bollahtırına. Onu pravala ahire bollahtırına. Ato adiyakını eti samakatır moşinistir himbir ulaxan. Улахан мошестро лин правала хара боллахтырны белин демит кинер түлеге табыт. Ол абетер 14 реттен үһә хастах, аны бу атон мошнаттан көлә мошна халахан боллагына атон водильска правала хара боллалар кахтах булар булады. Аха, оларга правата хукларга берилбет. Тонна төһәкәләр тәле не ханы бит, аны тутул халлары була демит, а так иге китәем барамат белбекле бит. Сәбәп быелгы пропаганда отделын үлетин. Туғынан білген білдерін көрдік осқоғаларға әйге үліғатен сағалағы бұлық тақыт, ағыз ұроқтырғы тағығыт, әтіргілі басты класқа бар бұд оға хүтті әқал бәқ, әйге үксен алын кластырық та жарығыр ағатты, басты бәйіз класқа дейді. Юрилер олар гөтә. Хаттан барларын ылаһаты бит. Барларын бастыктан 11 класс кылды. Тоға дәйтек кенә оттан басты классларга, это алын классларга бастыктан бехес кылды бу сентябрь, октябрь идәргә хаты бит. Ол кенттән оттан улахан классларга мие килләр тәме кепсәти идәлләр. Аха. Бу балаган егер улахан классларга мие төһәкәләрдән сырытты бит. Бу идәргә бу куттала дигән улахан класс оглардан куттала дигән матаһы кылгылыру. Кылгылыру болар. Бу баннык түбәлтәр бу атылжага егер ике түбәлтә бар. Ул нер баллагына массынага правата хукулары агын уна сол сахлар түбәһен эме бар. Ота оглар олар бу түгәннәре баллар. Ул ген лохан кластыр эме олыгымны вапыт. Кинәле кетәре төһәкәләр эме бу профилактик үлеге таты бит. Сәбәп дә түбәге эдер төрүп биттерге дийхи. То юрак жылы хагаламытнан эсетүгүл катлан турам мыт бирин биреме барыгар жа биге оголор бутун кайтта осколага атарыктак. Бунун билден турам бу ого хаттарыгар
төрөптөр белере желдер. Антон кристалл бул батах, оскола барар оолору, чуга сигин оолор буллактарына сыябай оолор белере жан кирем. Я бу манда тоор деп билер балдар агай. Ото бастатын туран этиякпын багарабын төрөптөргө барларгар. Ана этиякпын барабын болсол барабын тутуу жин колобур. Ага, жин колобур. Бу төрөпт колобура болуктах. Тоякна бот өлебитнен ите окытылак сол сахалат астында аны бастыкытнан эмекеле хатып бит беге ата келебит таганы аны келяк битне төрөп бит эмекелер аны келем баранжа оготун мөгөн сагалыр мен якап битим батта мен якап битим батта бу пешеходны переходдан тора де мен селектер бол де мен ден сөп а бу ого анык сыйга торагына аны бу сол темир көлө тугар келем берехине темир көлөгө келем берехине боттон көстөл болла деп ата төрөп бит эппетах баат эле бүт көндүр бөтөх баат эле бүт бетин оготугар кол бур бол батага көстөн таксар онуттон беле хавана хатанар келендер төрө бүттерник ден оголор мөхтөмөк болалар ба механа бар сыйга онуттон этикалжиге бүтүн курдук бастакы че бастакы күндөргө өсө оголор тахаллар төрө бүттер онтон онус бу балаганы ортоттан оголор бедер хаҗыр түгенлер элбен келен бар бу банат төсө билде катылан тилерди япын багарабын төрөп бүтөргө барга бахалыста кыра класс алын класс оголорун баягыт тахым дейм мен оголор кыралар бу детсаттан таксыбыт ого хим белкине солго болор арас түгөннөртен кыйын кутунан белимен сөптөк бу мандык түбелтерил бактыр сен анбулана бу осколага алын класстар кемие бем төрөп бүт болорун быытынан бу огом кайтта коскула барыктан эми бурдун уруйда таргат. Уруйда табыт бес класстыны дневниктергер схема бар булактар, же оскула жеден. Бу схеманы жигинен төрөп бүтөр барысы бат уруйдан ке беһилдер. Бул уруктар бу манна бу оготун кытары сетис битнен канан хилжактагын бастан көрдөрөн бу оскулалы тилерден бу манан хилжактагы манан хилжактагы немарети схеманы кеген орон дневник кентер сыгырлан калыктар. Сәп. Жачоны бу күндү төрөпүттер каянда оотун кытта үлелехин. Аха, гыдык таганы бу херактах жылы. Херактах жылы, хулур этгерли массына бу түддә калпак. Аха, нигенан оолор каянда аны бу светофорнан, зебрадан тураннар. Оны нар би хирине хаҗатыктырынан. Аха. Исернен ол схемандан канны хилден хаҗатыктырынан. Куттала хок силден олна жактырнады он түрбү доханады отуна бу түгеннен туханам эти сатыры оголорго болбатак оголору тахыга оголору септектик тахыга ола бетер оголор гутна лоттугут тагына масна лоттугут тагына болгучу курунан курду оходуна да деметил дептин багарабын то яхына пассажир оголор сол сахлар түбелер эмелбек сеп жер күндү истечилер бүгүн бияга студиядыр жыттыр из жылы министерствотун ГИБДД Жукускайдагы пропагандага отделин инспектору полиция капитана Ахлопкова Владлена Геннадьевна жер билин кылгас токту болго бардыбыт бу кандидаттан биги истечилер битин кытта бая бирге кепсетек бит Тетим чаягары эркун түмөгө исте олорогут студияга лөли олоробун редактор РЛ РЛК режиссёрдар быт Николай Слепсоп Мария Новгородова. Бүгүн бияка студия тыгыр ылжыттыр из жылга министерствотун ГИБДД Жукуска кораттагы пропагандага отделин инспектора полиция капитана Ахлопкова Владлена Геннадьевна. Жергүн дистечилер биги буга бир гүлөли олоробут 32006 32116 нөмөрдөн бүтүлөлүлөр бияка эриен келенгит бәгәт ыйдылар гытын бере кытын сәп бейтин гытта кәпсәтен ен ыңра быт оны бүгінгі бейгі тема быт қаянданы бу әтергілі пропаганды үлетін тула оны тағанан гыджы бу үйрақ жылы сағаланына тоғылан әтті бит кейін қоракқа ғо кыттылақ сол сағалы үрдеті бейгі стәчі бүк кыттығар әлі өсті бит өте өгінінен ой бантыран тайып саналы бұн әтімірі бастығынан Kulbetine bulursa, doktor bekleyen bulursa, cekene bulursa diyen kubbağın, haftada özne ki kubbağın ise doktor bekleyen bulan üniversitede kınan barın. Şimdi gene bet, birinden ikiyle turutuvarı huvak. Etinde bir yana turu, ötüm on 19 söz kolağı, arı tuvaktan kilem, ülülen kilem adlarına o hıcırı gar, mehe üniversitede yaşattı. Aynı turutuvar balığın yasın, hadde kuru o ikiyle, mehane yakpınan, sakayarı gar, pazzemine kuvat, ulkan Улсаларга оңорохан ада. Тоже так били максына хырта хара элбете. Онда пасевне хоттен
Оңлары сүдді ақыдағас болын шөп кәғай біт. Үйен ақыдай. Сәп, мақтал, әсі бит үлпені ланкабеге қайын. Алло, ұдыр, ұдыр. Алло, үсті бит. Бұл мақтал, деді құлычыңын туық тенті әтәрі бі. Әтімасыны әлбәқтен бұл батала болы. Туық құрат, сентрата барты бейі жүгге, оның ұлысылар көрі астарын бұл әлі. Әтімасыны бір қонайды бұл әлі. Әтімасыны әлбәқтен тесіға ұс болы. Құрапы кейінәрі екенге түйірі болдар. Әні туықтен. Қалауыра, әті Дзержинскеттен Лермонтова ғайырға светофор пешеходы көңілдері көштіп әді. Әні түйден әмеске қаман барар әмір ұлық туық. Дуғын әлі. Әнің қалауыра әті әмі көрілдері бұғы әді светофордар. Сәп, бүгін бе светофорды тұстарынан әтергілі бүгінгі үгәджіпіт бігіне әдделі ариятын, мұттаде, не олақ атын әдделі жарығырар, светофорды тұстырынан, олды ұтын ең бұл бастықа етігі құрғыға, Күлбертіні болысытыға бұл тұрлар соқ тетілер, онына күдік бұл сиранынан барар тұрыр солылар бар болықтырын сәп тұйден. Бияқа бір әрі бар, үрдіден барар, китайскі столичный рынок. Оттан етінне теңір бұттары емей үші бағай, етінне болаған әмін өйдірбінен қас тағыны сол сақыла тақсы бұтын кәнеті тұрыл бұттыра деген үйді өтім. Ол сағыны мен сөмін өлелелік әтім, жүкізгі көрікке келелік әтім. Отын нек әлбе қабеті олар үші бұл өте, сыраннан бол бұққа тенек үйәнен доңырды олар үші бұл өте. Мені сөп сөйбін. Өте қола бұра ұлақан солларға, әте Дзержинска солғар, әтіне сөққа тұрарлар олар үші бұл өте. Әте архив тағығар етіккен бағай сол, әтіне құтыру болы-болы оға күттіла сол сақыла тақсы тұрар. Бұйыл әме бұлғын білсепетті ағы, бұйыл бұлдаған әме бір білсепетті ағын түнір көттілер. Ол әтіне тұрары бұлдар үші бұл өтен сөпсі әбін әтіне. Оттон қайда ол тұрарлар дейін отты күлдігі әтергіл әте мен компетенция бар бол батақ. Әтіне оттон сұрық сұрығы қайынады болу администрацияға. Осын тұн әйге инек тұқтыр құрыян ұтағытты. Бұрда администрациядың ғыты тәңгілі. Бұрда бұлда дорожын әдзор ден бар. Ол орға кәлендер әтіндік заявленен келдіңіне на основании әтіп ол ұғырын тұран администрация тақсалар. Инспекция, дорожная инспекция, келер администрация таққалар деп апырғынан. Комиссия па бұдыды ден болар, қасы ұйайы, ол оның не вопросы туралықтырын сөп. Солы тұрғыр переходтар денге құлығыратын мен бәмеме көрібінен тоғарашы үйенен ұйпыттар де, алларанын ұйпатықтар, онынтан мен атын тоқтар. Кылы бата болу болу алларанын. Білбетін бар кылары, олақ дерінде қайыққа, метролар балылар деді, олақан қораттарға. Антон етіп аллағана саңа болуса тұғынан, әді сол тұғын әттіқіне. Мен бәм баға ханам дейді, жоннар барақатар өйелі әқтілдер де саңа сол оңы құлынағына, қаятығанда сол үші болар дейді өйеліләр. Мен олық өйел бәппен құлы бұра. Тәңі үші саңа сол болар дағаны, отчоннан бе сопырдар бұт сырылыра, анал скорығы тұтығалыра олық соқ болар. Нануле де құхап, олығым болағына. Мен көрібінен лучшы құхаған солы тұрдыңдар дейіппен бұғарабын. Тұғыды тәққіне құхаған солыларға та темір көлі бұтанны кәйіндір. Оныттан оғыны түндері көтіүк, туапсайынан жұны түндері көтіүгін қадыра ағайық болар ден көрібін. Бәм көрібінен қолы бұры әп. Ите солға оттан бұйыл оға күттілағы сол сақылан омны ұжы тақсы бұта. Оныс класс оғат әтөді ұрылға олары өтін түмігер, әмес аналыз көріға тұтыс баққа, аналы құлыханның өткіз тәқті қайынан еген әтінеті ұстолбыны түндері көтен бәйті білім балығыға ғадыр. Өмінімді таққы бұда. Антон, бәға істәчуіт... Атақ ато тротуардыр, тротуардыр. Есетек сол оңы ғылына тротуар хембер бар болатшы. Бұланға бары болуды. Бұланға бары болуқтақ. Антон, бұл темір көлі әлбі тұруқтақ, онында бұл хайды көріңге дейіл істәчігі әтінесек үйді қап әпеті әпшестіндай транспорт шөйдік әсі хайдыры бүті болдылар. Бұғар... Кәлі кәнеғас құлығыра, әсі қайды кәлдіңіне олықтағыны беге чағынай көліттен сұйуа бағарақ қастынық бүттен қаттай баға ханалық құлығыра. Оттан әтіндік сағаланына бұғылақтен көребін, бұйыл сайын білсепетті ғы жұрын халбақтыр. Сұра құрықтыр біле
Temel Kölöttün akkasından bir sepeke köspüter bağlılar. Onunla kağayak kihini bilebin. Ada kıhını? Ada kıhının kadar hıcaçlar bağlılar bir sepeyin. Sayın ötütör kılavur onluk elbette bu yıl toğ tiller. Bir korapıt bollağına bu Temel Kölü elbette neger söptü bespet denler bir sepeke köspüter bağlılar. Onu kılavura men bilebin onluk canları. Kırcık bir korapıt atı onlukka изначально эрдеттен дагыны туго хокпугалах сөптү беспет согус темин көрөбүн колобура беем колоп кырата бет солар бу палагана эме этелдерин курдук иккере каласа аха карагастар аха деген отон уну коңголуна ади бастагат билген ол солулатын рары турал жерлерген теки хикаян сокма палага ол автобустар эланы көрөрө бу палага ди урку кемге уланы бега автобустар бут общественный транспорт болады. Арай улуқаттар болбада қатылды. Улуқаттар еді. Лаурадик, Кыл, Лухан, Сарайден атты. Сарайден атты аған нұрокқа. Білім бұлана, қайдар автобуста бұл қаралар құрдық көрігінде. Білім қаралар, но әлбәқтір. Ате чағын едір әлбәқтір. Отате автобус күттілі сол сақылы бұйыл әме әлбәт ағай. Бұл манна олағына сопор да буруйдан баалар, пассажирлар да буруйдарынан баалар, ола бетер колобура токтуу элек автобустан че баран ийер автобустан ыстанаачар баалар, автобус ийгер келен бараннар сите ийилже аз бакка автобус билет угун анын тахар тураачар баалар, ага, 3:30 бакка тураачар баалар, онно те эме травмал бүчүнөр баалар, ага. Сүйін өтінен сөтеке сопырдар болыдарынан болыр. Сәб, істе әчі өткітті әр? Ор, бұ, тұртуарың ұлда ден, білген әрі ұдық ғоз, кепчеке ғоз бұйла, оның қол бұ күрас. Күрас, аға. Иде велосипед тақтаран тұртуары мәдер болыдар. Қайда қын өте оның? Жигинен велосипедте хулунан жигин. Велосипедте хулунан отан велосипедная дорожка де мар булуктак. Бу бияга жигинен сөп, сол бут кытыр түтүгөр. Сол бу именно проезжая часть де мар бут олны кытыр түтүгөр велосипедная дорожка де нагыкта отан бияг ондук сок. Корапотурне те 203 гере Ларьёна болсага көп кылдык оңор бут тарате. Отан эленеби пулла кенеки ме бар болу демит. Аха. Ата велосипедте актыры Эти велосипедтер кигел бәйте дин сибилдети тоголан этебин. Элбәйтләр унотон биһетон бу солга тахсыман дияты бәйбет мен рабыт олгынан баран тротуарын айнер булла хат неме җоны сәләнин денеме ингра хаты бит отта эти хаты бит санта хаты бит. Той хәле булырын онлык икке түгән бар эте бир кылҗага сәмәгсне төнәлә көп битәлә уны бир үс астагы уны төнәлә көп битәлә велосипедистер тротуарын айнан генер. Бұтын велосипедист сұхаз берді кейі бәйдеттен тұтылық тақпылады. Хем бір әлбәк бай кейі үккірдінан айынна неген тон скорағы неме көліқ тақпылады. Бұған отын қайырда көк бұл суық бақа. Атам велосипедті әктір, онына бұл масыны қолу көр таққанлар тәңе. Тәңе айылынылар өттіме құтталлақ. Әтелім құрдың манына бұл сайын үккірдігер оғары бол бақа ұлақан жан күттілақ. Ола қас күнәе болар. Бұл бес еттен сағылан, пешешті қас күнәй. Қас күнәй, ел оғыны түнлері көтелдер білесіпетті оғыны, әбәтір ұлған кейін түнлері көтелдер, хұрғар күнге кетеп олар. Ол енді білесіпетті ағжынлар әлінің демет, сайын тұқары бұғы әті ғаты бұд. Сәп, дәрбеға әсі істәшілі бі күттіғалар да. Сәп, бұғы бігіл өлі ұлы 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 Әсет өгіл оғылыр бұты өттен ең қайын, төріпіттер бігі қайттағы әсі оғылыр бұтын бәбіт қолығыр бұтын өретек тәқпіттен әтті бейді. Бұл сол хақылығыр төбеспіт оғылыр кендер қолығыр бұл маңны әлбәғы оның ұшын кейін кәтен бағадар болырды. Енік қопушоғын кәтен ең оғылыр бар болып Әбіхәт етіне тария бұд, еті бапырығы бұлғычы тария бұд, ұлақан кластырға ұлық тұғылан түрін әті бұд, бұл премьер ағала бұд, құлабыр ағала бұд, оны құлабырдар бағылар, ұшынекті ағы жынар пешіқотны переқотқа келен бел әтшерден, бұл сол күтітінің айынна неген келен бел бұд оғылар ең бағылар, олары құлабыр күлдігі
то сатар солга соло тораганга наушник этимен демит этебит этине то он эти Olborga bolar sol sahalara katıp tohtu tühümete. Bu manna bu sürünüttünen oğlar beylerin buruydara elbaq bolar. Bu ata bollağına detske plaşakıta nemiske çihülen taqağın, padiyasta nemiske çihülen taqsağın. Bu kennetin deki bara nihar masnağa emiske çi itirja samakatınan bilisipetinen kirem beləhin. Bu manna törepütlet ulaqan orola onyonnada. Төрөпөт көдөрүн ада этен ада бу колобора патварлыктар холбонлар даганы баата бу масына кендинде кету барар кимми тигинден оглорга не бахарахан улахан орол он отон бахарыктырын ада Мм. Сәб Волдлен гынаемна сөтө гөлкүндү истечилерге, көрөчүлөргө бүгүн бийтне бүтүн сага хера борда көрө исте олорор. Нигран баганагын. Сөтө гөлтет. Аны биге бу бастыгы түмөкпөн түмөктөнөр бит. Отон төрөпүттөргө, онна сопардарга анан өсү билдетебин сол бурабылатын кытатын тутугун, бегатер, бегат онна атын сол кыттылактырын олоктурун, онна доро белен карастан ден, бебе атны бастан ден, төрөпүттөр хас күнәй оглоркутын кытары бу сол бурабылатын тутугу үлетин ыгытын ден, мен багасынам онну керек болар. Онна да багарабын. Сәп, барга мактал. Билген беге бастыгы түмөк бүтүн түмөк дейт бит, кис түмөк ка сага демага кирип бит, бидиң атты беге болун. Дәймен. Күндүз тәчилер тетим чагын исте көрөлөр огу, тетим чагыр эр кохун түмөк. Бүгүн беге студио бытыгар, гылжытыр. Из жылы министерстветтен сафап гибуды инспектора Полиция старший лейтенанта Местникова Майя Петровна. Эрхоун түхүмекке 2017 жылдан биге күнаксын тон сылга хаста дагана якайын бу автоматизированная фиксация кийинин үлөттөрүн аны ише отделге үлөлү сотрудниктерин рамыт кепсетер этибит. Та кепсете бит онда. Тергала би билден тура биге жогуска корап тыгар хүддәк албак комплекстер билген. Үлели тураллар масыны ускорахын ханда кален тохтур сербитин сифтофорга турар тохтур сербитин көрөр онотон билен туран сыспыт каспит боллах бытна ыстыраптыр кинер комплекстер тураллар онотон бихи жокуска корап бытыгар тохпар сүрүн улусалар бытыгар перегрёсттыктар бытыгар сифтофордар бытыгар бырта бу комплекстер туран бүттүлөр Onu sana etergadlı irdebiller, sana uları yıllar kidiler yani istiyor bit. Olen büyüğü büyüğü turorar gidiyor bu. Bu iki stüdyo yapıtıgar автоматизированная фиксация кинин административ бу административный бравы кейге сана улар йыллар ден аттах. Бу хабир гүлэли бит атут 2006-16 атут 2016-16 Я сағылығайын. Үтөкүнүнүн Ту бастатан туран кыдык болсаң алар келбетин билгенирекпен багарабын. Билген эти госуслугуна порталынан жондор нөгө тутталлар туттар болулар ди. Анан кас бетти ки хака тогастак болорун курдук. Гаистрабыны ылып кемегер дери көрөлөргөр кык берилер. Госуслуги порталга сол бара болатын кеги истраба келергер кас бетти сопар эбет эбетер массына кахайына массына маркатын государственный номерин эбете соркатын номерин келдерен нада. Сорка дени билдер ди свидетельство о госрегистрации транспортного средства. Он на билген электронный почтанын эстарап сургун тутур сөп болла. Олен эти бусаңалар и. Онна авторизация дени госуслуганын агыхтырын нада. Эбетер почтару сайт регистрациялын агыхтырын сөп. Ачыга ях электронный почтагатар электронный хака сурук тенкелер. Бу сүрүктөр хиги туз кабинетке төһө багара кемсетектерин сөп, кахан багара райен көрүп кутун сөп. Анан почтага баран кумагы сүргү алар ирденмет. Эти билден турар почта үлөттөрө билген үлөлөрүн халбы, олгон булана почта сүргүн өлбөккө кетип патти, олгон билен буна удобный бул электронный почтанын сүргү тутар хэ. Эти электронный хака аскалар түгөнүгөр булана хигит үлпөңүдөр смс келер. Hep eskiden gayet trabıgar sebilespe polahtarına, üksü suriyalar gar hep gosusluga partalına nemiye tuhan ihtarınsı. Hep bu inine kumağı surulu tili battağın ebiter üksü suruk iddener bolağını biligin gosusluga partalının elektronik potvistağ
ıdıqtırın emi höp. Urku kurduk GAYI tarabın oficialni saytının gü emi katan körüqtırın söp. Onna nütçalı gibdd.rf den suriyallar. Штраф ден разделга кирегет, массанал государственный номер, но на соркатан сурьягат. Онна сопардарга сөбелекпен багарабын. Эти массананы атылылар де, атылан барандар саңға хайын бәді біле массанатын, бәдіні атығыр массанатын тұрор батақ түгенігер. Он қонук госуслуганан, он қонукынан госуслуганан бәлірі кирендер, бәлірін аттырыптан ұстоқтырын сөп. Аталабыт күндерден ыстырап тақсыбы боллағына госуслуганан сайтныңы, эбетер сайтныңы гибудедеру, эбетер суругынан дағыны үңсі үтіқтарын сөп. Білген бігіге адрес бұд олар ибыта, Джокускай улыса, Джокускай коратыр автодорожна улыса тегір бар бұд, он дроп икке. Онны сөбу бір саңа олар ие келбіта, саңа олар ені білігінерек пын бағарауын, әйте, екетігінші үйтбе бір сылттан, колонтутар үйтбе бір күніттен, информационный знаки алтыз раздел әбейі сүйірді, алты үйрбек кеден фотофиксация знака келбіта. Әйте знак Джон Ол Россергер кейреге тұрар болар, олата ұрқы күрдік қазбейді камера тұра сергер тұрбад. Оның көрікке бәтер бөйелікке кейрені хенгет фотофиксация знагын тұрар болағын олата қанда бағар. Бұл сәлейнеға сол бара болатын кәхіне камера ұстын сөп. Опсай кетігінші үйтбе ғылттан бейіға аппаратны программный комплексар алты үнтен бірген әлбәділер. Бұл саңа камера келбәді. Ачана бу үлетин эги бу бирадектиг жар болох катет. Бир бей биле бит, кайта комплекс түрлөрлү туралларын таатырын биле болуп. Скат тем бар, склоп тем бар. Осонан бу скорас орто кемейин бир беркеле хен. Оно тахана бу вокор трафик тене битти. Бу перекрёстоктарга болот светофор көрөчү. Доктор Осая Жокускай корака 14 перекрёстокка тура деманда эге суруй буку. Сеп биги бу каннык перекрёстоктар бутыр каннык солларга бу комплекстер туралларын бие кандай кийлен көрөк бүрүсү. Билген эти информация агас болар. Эти сайт gibdd.rf ден гостевте инспекция камераларын тустарынан бартын онна киренге билек катен сеп. Сайт нүгү. Қас ұстуға барын, қанда тұрарын. Қанда тұрарын, ең барды онына көстер. Опсайы республика дөне білген сөз бейін төт камер өлелі тұрар. Сәп, Антон, әйге бұл қолы бұрғытығар, ғос ұслуғы нөңі меға қолары бұл сол бұрабылатын кәспеккен ден кәлбеттен кенелер онына ұтыры сұрық сұрияннар бәлерін тұқтарын қоқуынынан көміскенмет қоппар түхі әлбәғей. Онна кыжык сыгыр эбитте бу комплекстер. Онны барды. Комплекстер, конечно, сыгыктарын эме сөп. Ол эме бар. Ол ген хасбиди бүлі ыстырап тұп бүткеге кәлән бейіға сұрук сұрыян білсен сөп. Ол бұра спорный момент ем болағаны бейіге төтінчілі тахан встречу барабыд. Онны гынан баран бұл кәлән сыларға олық сыгыр ден ағаяды. Тоғызы түрген білі, масына білі кеттер де, оны камера, білі түгі номерін, ғыс номера ген көстіпеп болар де. Ол онны ме атын номерінан, құлы бір атын жан масынатын ме фиксациялан сөп. Сәбі де өтіп, бейға істәшілі бі күтті ғанерәлілер, соны тұта, оны істәбет. Білі, бүйі тәк қайында. Сәб. Нәрі Корот магистральные улицы, говорят, двойные сплошные дентуралы. Она специально Джон Ол Россергер, где дентагер. Ну, Мирвин, из первого пар почти оку. Дубары тэнкс юрэдил. Ну, браво, на кэрга эгэ юрэдил курдук, хай дарэн. Дорожный. Сэп, иниктер баллар, кэджикта аны холуғура Эльбэхирге бар. Холуғура ағандыз бу Петровская атны улысын алан көрек айын. Батта де онны олағы қағасы түгер атын жебер опыр кейдәрі бін ұқсамын онны ұтары масына кәләне іспәп болағана дойны спорушын ойу кәмін кейбедім мен дағына әлбәқті онны кінан тұрарды ақпын. Оны көзі көзі істәтші өт әтәді бәғат хорион әнік тұра дұғытту или әнік тұра әрді біл барды. Тоқтен, әте қаратық бәйге цафаптар, әте тұғы вопросы дойны спорушын ойу
тени бар бапыт. Ага, эти. Мына кая мерер? Ага. Дорожная служба лартын айтылыга канада, те двойной сплошной дигнен через администрацию заявление гориган. Дорожная служба ларын кытта үлелеген эти упругы бар кып. Сәп, ичене көрер, двойной сплошной көрер, комплекс мен билеп бинен хуак бу батта беже кушка бит. Камера онны густы бата. Сәп, яха истәчләр бит, Эрген Калин 32 00 616 32 11 616 нөмерлерге Эрген Калин катын сәп, оны булдыгына беге бу улуска барар, суллар бытыгар, эми хүдәл бах бу комплекстар турдылар дип отта ди. Топар кайсыкка бырытыгар. Ише кайтта хүлә дирин кратык беге кәпсе гитте. Хырда тагатты. Улуска торон. Ага. Улустарга те федеральный трассаларга тураллар ди. Федеральный ва региональный трассаларга тураллар. В основном скорага устар. То в основном да боло да скорага устар. Ага. То есть она знак турар болар ди. Хол брат төрдин төрдин денди. Олон ол генкендер сүрбеттен тахары октактар. Хол брат 6-10 тахары октактар. Ортотнан 1 километрден барып тапкан колу буради. Сен аны булган эч колор федеральный трасса мен өдөпүнөн уруктаган капситер топтуктан колу бура бастан бу 100 километр эгер колу бура бу масына төхөтүргөнник айынан тийип бүтүн олонун орто скорагынан көрөн билер ден этелер ишке жыкта. Орто скорагын көрөн билелер, ага. Колу мен ара түргөнник тийип болак буна, колу бура улата бу ки орто скорагынан 90 үйөнөн айына бу тийип курду болан тахар ди. Сәп, яғы істі әчіу күтті әр? Ох. 32-00-616-32-11-616 нөмірдерге әриен кәлі қатын сәп. Сәп, оны таңы мұлан әте кетті бүт нөмірдер дейді кетті. Аха, енді бияға ғивырды сатурудниктара тоқтатонлар үксін сәрәти берелдер әбедәр ұстырапта ашылар. Ола бәтәр әте көрбі дә бүтті. Аха, очон эне тук болун сен болобу. Үксе көстөр. Үксе көстөр болар. Ага. Камера дигенен бартын онно чугахатар. Олген ота, конечно, сопордар пелер растан жактак болуктар эди, компьютер деген. Ага, ол онук деген, онук страбы туп болуктарына, все белеспе болуктарына эмети, он хону кегер бияга үксе хурун сүргөктөрүн сеп, аны бартын бии беребек келип бит көрөбүт. Сеп Жаңында тоқтен, саңа комплекстар әсі тұруқтыры дұу, әбетер бұл манан бітер дұу? Пока манан бітер. Сәп, жәрі бүгін бігі автофиксатаддар тұстырынан кәпсіте олар бұд, қайттақ өлелей тұрырын, оны саңа керейділер. Бұл ғос ұслуғаны бігі ғалтын күске келедділер. Кадиктағаны білген үксі бүт ғос ұслуғанан тоқпытын бұрытын анан төлен алар бұт, кварплата бұтын, электрикист пөбі бүтінен, онтанға ұстырафтыр бұтын, ұстырафтыр бұтын. Сәп, оны болағана, бұ бәйін ұстыра бүккенде, атылан барыңын тоқын масынағын хаған өмерттен, оны болағана, жә қайттық ішіне әсе қай бұтын, ұстыр бұтын ол тұғынан беге бұл кәлер тоқпытыр кәпсістек бүт, онына тоқта бұл кәнеттен, оны әриен кәлерін 32-00-616-32-11-616 нөмендерге әриен кәлерінге бәғады итілдіргітін берекетін сәп болуға. Білген қылғыз тоқта бұлға барар, біреме өте ең кәлбеді өте. Сәтін чағағағар әр қоғын түйімеғі істелер оғуд, бүгін бияға ұсуетір ұжыттыр Сафап ГИБДД инспектора полиция старшай лейтенана Месникова Майя Петровна. Бүгін бияға ұстырапта тұстырыны көстелер оғуд тек қайын, госуслугаға, дәбу автоматизированы фиксацияға бігеттін скорас бұтынан, ағар түргенің асып болақ бұтынан дұу, или перегрестарға тарга бравланы кәспек болақ бұтына бейгетіне тұта онны комплекстар ұстыраптылар. Сәп, жә, бияға істәтшіміт 32-00-616-32-11-616 нөмерге. Жәр, оны әсек қанлық қалғанан тақачылары бұ госуслуғанан бәлірі жәлерігер көйәр әтімінен тәйтші олырын өріне төлі бүт, бейге бейдөділақтар бұт, оны төхі сұғары. Сонан сысқалар таққалар ду. Олар бұл енді мен тоқты болғы қарқы қолы бұр кәпсе әбедімде яқа. Құрдық ДБС-тар, ғай ғатрудниктара бәлірі ұстырап табыттырын. Протокол нөмірінен кейден төлі бүт, бейді дұлақ бұт.
Ontukata bollagana tibedak üst tüttü uy bolan baran sudyevni pristavlar qattan kelenler ıstırabın kördebitterdi. Endik taqatçı da. Etinlik taqatçı. Olim. Toğunu taqqarı. Eti strap telürgütüger qayandaganı eti protokol epeter postanovleniye bihene postanovleniye bolar bolardı. Uğun nomerin suru yoqtırınna da. Сүз агыбына гыстенне сагланар. Аны алы хаянданы жүдүк уйинден болар, аны хаянданы жүдүк көрөңүз суру юкдунна да. Ага, ал эскөтүн ал квитанция атынын туппутунан судебный приставтарга барагат. Аны бу мен төлөбүтүн тен көрдүрөгөт. Холобра иккистен, хегиттен, шокутуттан, арестан туппуполлактарына эги кахан багара заявление суру янгыт, возврат денежных средств тен заявление гур янгыт. Төттөрү тегачыгытан алык кытын сөп. Сәби аз тәчүп кыттыгынарар. Алло. Алло, истебит. Полицейлер бачаныны ол эпидемиада сүзбелек маршруты автобус пын бул бакка жазлар үзе үзе игер баранар. Ол нөмере билдерди. Өр агыс 900 сүбет үет, әбетте 900 сүбет үет бұл қақта. Үйтігін әйтігін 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 да, түгі көрдеттін. Ол суапары үйтігі маршрутна оптовығы бұлары сайыбға не ұрыен дер бізім отығын түйек күніге туақ. Ол оптовы суапара түйімен аң тағыр кілін бұтыргені ба тұр бұтым. Onu tüherbekke ağa baran baran onu o üstü kuduğu da toka hataba takkını ebbe takkını gir. Onu povoroka kılın isteçi turmas davatı ver. Umsa varan tühemin beyim iki gruplayın belirtti. Onu o kasala kaçı tuttu o tüştü peranı mıkırır. Karagım tümürüm bu hayemi. Oo, hayı bile niyan kağın soru bu konu? Oto oksasın ötüye sırası 500 ahırı bütün 300 gobna. Ona bacağınız da o oto bu bulbatlar Alekşiye etken kihini anavutlar ete. Onun çeteğe atanış bütünlerini cevva konuğunu netliyetim gibi yaptı çeviktir. Ona vallaha melege bu üsüy bulanır. Tuva. Üsüy diye. Sep ödüyordu bir. Etliyetler. Ага, камерага сыгыны суук, кыдан барат билеги булат. Эр би сыгындак болан такар болади. Бу автобуска, автобус хоппорун буруйунан беги бидөлакпут, имбелит, эче бидебит. Ага, аны бол хоппорун көдүйдө бун деди. Ага, аны эче туу то беги каяты бут, ылды бут, эче запихи усталан барамбыт, беги тер дегпит. Ага, ошо бетиге түлөлө хер ГИБДД инспектордорго. Сәп, беге бүгінгі үйтігілер бұл камералар тұстарынан, нөчілі таққа автоматизированы фиксациялар тұстарынан кәпсісті олыра бұл 32-00-616-32-11-616. Бұл 2-18 сылдаққа беге бұл теманы кәпсістер біз сағана, әпті беге істәшілер бұл өйдәуі көйді әғал бағады. Ярыйан календарь ойды бөгөт кайтта токту бут ой кайтта бийтин страп тыры тогол бете чагына илгилерге жаллар кинген чайгынан ас ойды ким бөгөт бола жутан то бирин кенге кемгер сыя байта хин өйдөнөрөлөр бухалак эн беен май петровна көрөр гүнен биги жокуска кора путыгар кин кора кахама бак масына бар серигер хоппардар осанан төһө бравланы кехеллере элбете аны туура статистикалага тегинде onu töhe beredikten ne diyen aydık bari. Eti, diginin kamera bar bolu oğuttan, sol brabolatın kehehen lapat çata diyen veliyet yakın bağırabın. Olan eti kameralar turallara meyneğe botak. Beredikte de. Beredikte de. Ulaqandık beredikte de. Ana eti canlar kolabora sebelespetler diye bu strapka min kıhılvakka barbatağım. Min 30 yıl bıha stajtağ baditil bün. Ona toğun bu kıhılvakka min strapta tıgıtken kelerler bir yaka konsultasyon. Kelin diye bit. Onda naha çöz eti tugu gördürü bit. Videonu riyen gördürü bit. Onda barı da loğ köstön durar. Kattak doğru abı da kolabora diye dıpalınitinne strelka var diye. Küyük strelka. Ona neyin naha albiak kehi doğurur. Ona eti migayda da turun diye bit bir yaka. Kinder bolana ıksı ıksılar ola ıgı
ксарым асыны кеннеттен баран еллер. Он тукалары барда видеоға көстер. Ага, ну, конечно, спорный моментлар бар болалар, оны беген встречу бара атыйбыт. Сәбе эстәшілі бүгіт өнерлері кетіліп өнерден ғанын ламбия қайын. Алло. Алло, сәбет. Дараба. Дараба. Дарабаларын. Дарабаларын, ага. А, дарабаларын. Әйдігін. Дуақ. Иде камера фиксациялы бде. Әйдігін. А, камера фиксациялы бдің кәнне қатып қонуынан тұру кәлі. İki sayıdığını lan bir yakayın. Kıcı üçü eğitim oldu mı ya? Öte gününe. Öte gününe. Ki bit, ıstıraflı ki bir kaççı sumata bıhılları, tehep oğullar, asısılları, ıstıraf kaçatını, tuhaf yolda tutunlar. Kanlı kılda iki kaççı var aday. Kıcı gemi, toğız dağı eğitim. Sebepçer, kıs gününen keleri bir yaka bu gözüslüğü patralı bıdıgar. İki ıy ihinen максимальный срокте обработкаланар. Колобра кине страбын от игер оңор боп боллагына 2 иннин 2 игер ки постановление татыксыр. Ачаны мен илибер туппупун канеттен бидде мен колобра возражение гор жокмун сеп боллага ди. Олор 10 хонук бол. Ага. Туппук күмүттен. Туппут күмүттен 10 хонук. Сәп, ачаны 2 ай устата, бурда муньюлдан да баран келдеган эме көңүлөп өттү деп. Аны кеме бар. Сәп, жер ыстырап сумматын ыйтар. Деги, эрелдеге статчы бит, быйыл там быйыл бу бүдәлек дигене. Вот, не энди бит туура статистика курдук бара болду. Статистика де барын бар, хеп, олгынын баран эти мен бемекен этер бер буланы токтен. Дорожный фонд республики кирер эти хатчы барыта. Ага. Оны беги мен билен эти вопроска петерге алыкта компетенциям хоо. Из дела министерства да даганы госавтоинспекция даганы эти хатчы кийтпет. Антан дегенен у нас эти камера собственник тарабалар. Калыбра управление автомобильных дорог. Вилюй Калыма, онна Лена дендер. Холобра кинилерден ол очо интерьер гирболохотна эрен айталах катын сөп. Ачана этергеле бу катчы бурда үп катчы эге гибдиларга килбет бу манатан сол орочулар. Би холобра гос авто инспектор инспектордара эти СЛБ 40 страп тырден СЛБ 40 путатын. Би страп СЛ тох текка хөби. Тох киндер безопасности равлади, жандар безопасности ра. Солгай чеи бол батын тугар, билегир болах бетти беге. Төһөнөн страпага ирде өтүнөн чүгей. Онун сопардары үчөтүк токте койбу солу сол браватын кеспек кахаджалары болар, страп кычыра болар беге. Наоборот, үйрөтү бетти күрдүк. Сәп кечек бу бүтек сылдарга бияка жугузга кора бутер оңулла саңардылла турар улусалар бүтүдө калбетлер окудук кораттас бөһөлөктөргө тулагыга хатаска дей кайын бүтүдө эми хидә шугай асфальт суллар бар булулардан билден турар бу суллар тутулларга үрмөнөндөндөргө бу страптын бүт катчы мета касыр бергени бар булды ди. Ото бу катчы республика фотолар бар ара. Сәп 32006161616 номерге эрген келекатын сәп биесе 2 ыйдыны ылык бутын сәп жер окурдук те 2 устата гос услуганан кален сәп биткен болду. Антон гос услугата сох оны бытан интернетте улустарты серен ылан көрөк айынде бияты бу үйөс эрезерге интернет бүтүлген болар. Антон арай мен хандар ырак олоро бун онот биддемет хыла тагар багагар бу кин корка кирен такка кантын билебин министратор бу кайта кайыбын. Отон уруку курду кеме почтанан билеген хурук келер. Анан холобро ол почта хуругун сургу страп сургун тутанга деге 4900 агын хетте ден номерге якытынсы. Билсе якытынсы. Анна холобро срога инас поплагана сөбелес поплакытына ол үнсү хурук хуру якты барабык деме. Soru yoktarın sep. Sep, açığını bulanı, meyha bulanı adres var. Bastan gos usluğu olarak gelir evit, ıstırabım 10 ton poşta var eme gelir mi? Poşta, elektronik poşta? Soruguna. Hoş, iti elektronik poştanın du gos usluğa eme gelir, ha, poştanın eme gelir. Hurguna. Hurgunan gelir eme. Aha.
Обзетер билим, мута бу саңа улары келбетинен булана эге электронный почтанан тутоктун бары баллакытына эти авторизация агыкытынады деген марын эптимди. Ага, либо почтага тиенге заявление хөрөкөтүн хеп анна тохтен электронный почта бар сургу үтүндө. А то хургунан деми простой почтаны деби. Ата простой почтаны эме келер ага. Ага, аны кандай сурыябынды или бу каттаны талдырды? Тугу сурыя. Sorgunan poşta ne devin mi barosta cinyak poşta ne devin kini olana hem bir ame koydan kalır bu olaga diye tit iki ustata gosusluğa kalır diye diye git olur ıstırapıt kehiller bit ondan bu olaga na kattan bir yaka sorgunan kalır duyun kem birge o kattan kalbet ikisten poştanı ıpattar ondan ota bu ırak olur ulustarga kinyerge kaytak olur hiç o internetlere hoktar почталардан тиен айтылгактырын надо. Ага. Мен ме билехана да өте хаттык боларын. Тотергентин эрәвин дип ул бега үз резервге моны интернет бар, аны хоро-хороктор хаттара куяр хетме бар дигәр бар продукт яны бут, аны хоро улустарга хуган дип. Аны хаттык бола буны дигән ите. Әйтә хатадым. Сәп, Майя Петровна олык кылгыстык, бен бага ханаган тиет, онда биге А, бүбер үгүндө калбы деп бит, барга мактал бүгүн келе жүк кытыгар. Ага, манан биги тетим чагыр эр кугун түмөгө түмүктү бүт. Атенге болун, сол бравлардын кемен, аныскы бирге көрсө кадери. Көрсө кадери.